Hvala svima na čestitkama, rekli su mi da danas moram biti nasmijan, pa evo ja ću se smijati danas, bez razloga, dobro. Malo mi prečesto dolaze ove presice, pa onda da se ne ljutim, neka mi bude dosadno, pa onda lupim nešto što možda ne bih htio, danas ne želim baš ići u tom smjeru. Sutra utakmica protiv Gorice, pripremali smo se kako jesmo. Ne želim biti nešto negativno, takva nam je situacija, jednostavno ne možemo dolje, gore, ne znam da li ćemo uspjeti. Malo fali motive toga svega, meni to ponekad nije jasno, ali dobro, ne mogu reći da sam se pomirio s tim, nego ne bi se baš želio sekirati, tako da sutra očekujem zaista na tešku utakmicu Gorica koja je jako u dobrom izdanju i nadam se da će zaista moji dečki pokazati karakter i da ovo protiv Hajduka je bilo što se tiče boljnog momenta dobro, tako bi trebalo biti uvijek, ali nadam se da možemo malo izvući svoje neke kvalitete, da to ipak malo ljepše izgleda. Hvala treneru, kolegi, izvolite spitanje. Kakva je Gorica sad po vama, malo su bili pod novim trenerom, kako su ostali bez najvelikih igrača na polusezoni, kako vam cijeli primjer? Gorica je bila odlična i do ovog samo upali su to nekakvu crnu rupu što se dešava, nažalost desilo se mom prijatelju Renduliću. Samir Toplak je poznat da u takvim situacijama je majstor i zaista je digao jako brzo momčad i jako dobro izgledaju. I ovo protiv Dinama, ne da su bili konkurentni, nego su bili u određenim trenucima i bolji. To što su izgubili Lovrića, naravno da je hendikep za njih, ali opet s druge strane imali su malo duži period i su se većinom oslanjali na njega. Sad više djeluju momčadski, imaju još dosta kvalitete, tako da sve smo mi to prepoznali i izanalizirali, ali opet kažem, puno ovisi o našem momentu i nadam se, kažem opet, da sutra ćemo biti na nivou. 2 gola u 7 kola, ako se ne varam. Sigurno ste to analizirali. U čemu je problem? Je li to u stvaranju prilika, u promašivanju prilika ili dekoncentraciji ili nedostatku? Pa nažalost od momčadi koja je igrala onako, mogu reći, dobar visoki presing, gdje sam ja bio dobro vrijeme zadovoljan i koja je stvarala šanse. Ne mogu reći u zadnje vrijeme da smo ih, imali smo u Šibeniku, ali mislim da osim te utakmice baš ih nismo previše stvarali. Jednostavno upali smo u ovakav trenutak koji naravno da je to poražavajuće za mene kao trenera. Baš ih i ne stvaramo i mislim, teško ćeš zabiti gol ako imaš, ne znam, u nekoj situaciji centar što da imaš 1 ili 2 igrača u 60 metara. Dosta mi razgovaramo oko toga, igrači su toga svega svjesni, kao da imaju nekakvu trenutnu blokadu. Mentalno stanje je uvijek zapravo najbitnije. Ako nisi mentalno sposoban, onda imaš i 100 drugih problema, ali kažemo, čovjek se nada do kraja da će se to promijeniti i zaista nada da ćemo sutra biti opasniji. Ja sam zaista tip trenera koji nisam sretan poslije utakmice s Hajdukom na način na koji imamo uopće igrali i kakva je ta utakmica uopće izgledala. Jer jednostavno, bez nekakvog onog žara i bez nekakvog dojma krajnjeg, tako da jedno što je bilo dobro bila ta atmosfera. Eto. Nažalost, sutra neće biti te atmosfere, pa se moramo potruditi mi da nešto sami sebi napravimo dobrog. Prošle sezone ste bili klasan napadač i u HNL-u i van HNL-a. Onako osobno, u čemu mislite problem realizacije slajda upa? Do napadača, do zadnjeg pasa, od vezne, ubača nema toliko? Pa nije sad bio klasan napadač, nego jednostavno kad si napadač, meni je bio jedini cilj kad idem na utakmicu da zabijem gol. Uopće me nije zanimalo moj dojam, hoću ja biti dobar ili... Pa čak mora biti iskreno, nije me zanimalo često puta ni kako će im momčad proći, nego ću ga ja zabiti. Pa mislim, ne možeš biti drugačiji kad si napadač, to je... Fali po vama takav profil igrača slajda? Ne, slušaj, nije profil, nego gledaj, to je malo stvari, karaktere toga svega. Ja moram ispričati jednu anegdotu, znači ja sam bio ovdje na pragu dolaska 2002. 2003. godine, ali sam već ono razmišljao trenerski, pa sam rekao ljudima ovdje u klubu, ne znam šta bi Mario Dodig i ja trebali raditi zajedno na terenu, pa mi bi se potukli, ne bi nikad nijedan drugom dodali loptu, tamo da je, ne znam kakva je situacija, tako da to mene malo čudi, ali kažem ti opet, kaže mi da imam sad 48 godina, ja sam stalno se nešto čudim, stalno me nešto iznenađuje, znači, gledaj, problem je, gledaj,
ideš na utakmicu, hoćeš zabiti gol. Ako nemaš neku veliku želju zabiti gol, ne možeš ga zabiti ni slučajno. Tako da, mislim da se to ipak rađa, da se to ne stvara i, nažalost, sve je manje pravih napadača, razlozi su malo i dublji, možemo o tome pričati, ne samo u našem klubu, nego općenito. Imamo ove godine sreću da Livaja u takvom izdanju kakav je, da je Drmić u takvom izdanju kakvom je i, nažalost, tu priča staje u napadačima što se tiče golgeterskog učinka. I mali Beljo, naravno, ne smijem ga zaboraviti. A sve ostale momčadi, patimo se. Mi imamo vrhunskog napadača, ali evo, čovjek je sad malo ispao iz ritma, malo je u godinama, tako da ne možemo se oslanjati ni na njega da bi on to trebao rješavati uvijek. A osim njega ni nemamo klasičnog napadača. Ali dobro, to smo možda i, opet sam došao malo predaleko. Kad gledam to na nekoj svjetskoj razini, možda smo i mi treneri tome krivi, jer zadnjih godina bila je nekakva praksa da se igra sa lažnim napadačima, bez napadača. Ali bilo bi dobro da ovi ljudi iz drugog plana neko nešto napravi, jer ja se zaista ne mogu sjetiti. Jučer sam baš o tome razgovarao s igračima, ne znam kad je zadnji put moj vezni igrač došao iz drugog plana, ili kad je neko pucao sa 25 metara, pa barem ne znam kako. Tako da, premalo je tu odlučnosti, previše se tu igra onako nekako ziheraški i ne znam, ne mogu dokučiti ja do kraja te razlike, ali dobro, tako je sad trenutno stanje, trudit ćemo se to popraviti. Jel se vraća neko od ovih koji su bili ozlijeđeni? Ne. Ne vraća se i imamo još problema sa dvojicom igrača, vidjet ćemo danas na treningu kako će to biti stanje. Još samo bi mogli znači reći sad, evo već svibanj je pred vratima. Rekli ste i sami da je ovaj dio prvenstva na neki način priprema za sljedeće, pa dokle ste dogurali u tim pripremama, jer sigurno ima tu i planiranja, razgovora s igračima i tako dalje. Koliko vam je u postocima složena priča za drugu sezonu? Pa sigurno 6%. Gledaj, kad nešto planiraš, prvo trebaš riješiti ovo što imaš sad trenutno stanje. Ja to još uvijek nisam riješio jer jednostavno, ok, to su nekakve naše interne stvari, nismo ni mi još do kraja došli da vidimo koje će biti naše mogućnosti. S druge strane, svi smo svjesni da moramo osvježiti momčad kako god znamo i možemo. S treće strane, ja ću probati iskoristiti svoje ime i prezime da bi dobili nešto malo kvalitetnije, mlađe, brže i da bi išli u ovom smjeru, jer evo, mislim, to nisu zaista floskule, mi moramo početi stvarati igrače i prodavati ih, jer da na drugi način neće moći funkcionirati. U tome se treba naći balans da nam ne pate rezultati. Ja ne bih želio da se meni desi situacija kako se desila Slavinu prošle godine, u početku sezone i da onda krene panika. Zaista mislim da bi to bilo poražavajuće za ovoliko rada i razmišljanja da uđemo s takvim problemima. I mislim da se to neće desiti, ali malo je vremena, puno je posla. Ali dobro, zato to je onako izazovno i zato čovjek i ne odustaje. Mislim da ćemo napraviti mi to na dobar način.